magpaalam, de. Kawaton. Grabe, gapuha. Ginani kong tabanog. Oh, napay ka heart-heart. Wow! Napay yung pangalan ako, Dini. Short yug ko nga masuyag yun si Mion kay wa man tigtabanog. Gisting daw, be. Wow! Suyag yun si Mion ba? Kay kusog kay mulupad. Hala, napuhag to banog ni Dini, uy! Nagtuon daw na ako di kay basin makahilam ko ba? Dini! Nag-unsa di ka diri, Mi? Itanaw ti ka ba nagpalupad-lupad og tabanog? Ay lisod po naman tay tabanog. Batahan hindi ni oy tinapad yung pangalan nimo. Ganahan kami. Oh, pahila ko bi. Dara oh. Ops, bawal ipahilam. Kadali raman Dini. Dili lagi pwede mi kay gika po ra si Papa naghimo. Ulita po nimo Dini oy. Ay pagbuot mi ako man og tabanog. Suda po, ani. Uy. Asa man po si Dini? Ay, Dini! Ah! Gitawag ka Dini, basin sugun ka ato. Tabangi sagog ko diri abi, nagsige na makagdula-dula dira aoy. Mulakaw na ko, Mi. Be, pailmas ako sa tabanog, Be. Mulakaw man ka. Di ko, oy, maguba pa lang na. Grabe man mo kaulit, Dini. Wala ko dira, mulakaw na ko, oy. Ayaw, ginap kami, oh. Pantay lang kang diniha ka. Ulit kay ka. Dini, pagdali ba kay kitugnaw na ning iro diri? Padulong na! Ulit kay ka diniha ka. Watong ko yung tabanog, Be. Dugaya pud nimo oy. Oh, guniti ni host oh. Ang host ba tarunga? Usay sigtanaw nimo didto adini. Wala man! Bi ang host bi. Hoy! Ay, sorry ma. Hawa na lang diri biwa man kasi yung panguna-huna oy. Bataan ni oy daghan makagyuna-huna. Hala, ang tabanog na wala. Dali, ang tabanog. Gawatan kay ka. Naunsa ka dira dini? Di man magpaalam, di kawaton.